Chiwui instinct chi maleiranglaga eina tangda nawui commitment, nawui determination chi vātfui kaji. Hithāda khangahānwui mirinli, khangahānwui thot hili average bingwui position maleimana, jaga maleimana. Nana inch akhamanglala kateonala chuiki jiakha, nana sākathei chili sāki kaji. Mina kasā chili katonga ngarumda sā, mina sākathei chili shurthuihaiakha, you will never be taller. Ithum theiki jiakha. Aja ishiwui Tangkhul ngaleili, Chatrikhu hi, Chatrikhu example akha hāngni. Chatrikhu hi umorokwui phaolāk kaji. Chatriknaobingna umorok malingmana, mā lingda lei. Māva shorngasai lingserda lei. Awui kaphao chili masāla. Patent right samphangkahai. Already known sākahai apam chili. Krihang, Ningchou, hiwui area, arui Ramphoi, katonga komlali phao. Khipāna komla farm sāda lei. Because the climate is favorable. Nawui kazā chi masāla, adang, amei samsana kachung hāngngaira. Mina sāida mashurthuialu. You will never be taller than him because his expertise is in that. You are not expert. Na expert masāmana jila. Nana sākathei chili khikhalala ko football lala football chi sāthuklu. Mina IAS sāhaoda IAS li mashurthuilu. Mina IPS sāhaoda chili mashurthuilu. Competition chungda khalei chili mavālu. Nana sākathei chili sā. Mora sātheiakha, mora chi mathālāk eina sālu, handicraft li. We have to go where we are expert. Okathui hi khareli biblical aspects li yangkhala, iwui kha sāngaora. Chieina maringphā masāmilu, thāda atam hi kum akhali thā akshimang kakazipna. Thāda khānglaga nganāmilu. Mi kachungkhana manganāla, mi akhamangna nganāhaisālala chi dar, phāmeira da i khuihaora aja. Biblical aspect eina yangkhala, khareli Moses na Israelnaobingli Egypt wui eina thānkashok atam chili, Exodus atam chili, Chronicle chiwui, Exodus eina Chronicle chili pākatheira. Division of labor hi kathāda haophokra kaji chili theira. Mikumo khalei katongali, avavali, Varivarana ithumli talent mihaira ko, nali ot hi, na hi sālu, hi sālu kaji hi mihaira ko. Pastor bing, priest bingwui pastor bingna athumna, ithum hili kazipda khalei, ithum katonga hiwui manglā eina athumna sāra, hangubingna hanguwui ot sāra. Katamnaobingna katamnao ot sāra. Lui khavānaobing lui khavānao ot sāra. Hapta akha lui vāvālaga khikhalali Imphal kala, Ukhrul kala, contract la kangpai lui. NGO otla sālui. Jack of all trade wui thot maningna arui. Aruiva digital age. Digital age hili perfection, hili lāngda perfection maleimada. Binary code eina kachiho hi chap chap shokda khalei. Aja hili kazipda khalei ithum khanuithotbing hi perfection, how perfect we are. Digital youth kaji hi perfection da. Lam minala heng sāda theikapai. Analog atam maningna. Analog jiakha pung tik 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 da khareli kazatpa chi analog. Mina shireiki kaji. Chiva atam maningna. Already nawui kuingatokli iwui khi system chili zangsāki kajina. Date, time, khanam atamli phat pāhaoki kajina. Pung 5, pung 6 pāki kajina. One, two, arui stick chi masānluimara kajina. Chieina aja digital atam hili, nala digital sāhaoki kaji atam. Thot ngacheihaira. kharewui thāda mapampaimana. Chieina eina hāngda khalei hina, arui atam